Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Heka Jaran Ayasi dari kelas 12 MIPA 1. Di sini saya akan menjelaskan materi tentang khutbah. Khutbah berasal dari kata hataba, yahtubu khutbatan, yang berarti ceramah atau pidato. Khutbah Jumat ialah bentuk ceramah yang berisi nasihat dan wasiat keagamaan yang disampaikan kepada jamaah yang diikat oleh syarat dan rukun. Khutbah Jumat punya syarat dan rukun yang tidak boleh ditinggalkan, sebab terkait erat dengan syah atau tidaknya sebuah ibadah mahdoh. Orang yang menyampaikan khutbah disebut dengan khatib. Khatib Jumat. Khatib Jumat harus memenuhi ketentuan agar menjadikan khutbahnya syah. Adapun ketentuan menjadi khatib adalah 1. Islam, baligh, berakal, sehat. 2. Mengetahui syarat, rukun, dan sunat khutbah. 3. Suci dari hadas dan najis. 4. Suaranya jelas dan dapat dipahami jamaah. 5. Tidak tercela dalam masyarakat. Syarat khutbah. Syarat khutbah yaitu suatu hal yang harus dipenuhi sebelum melaksanakan khutbah Jumat. Adapun syarat dua khutbah yaitu 1. Dimulai sesudah masuk waktu zuhur. 2. Khatib hendaknya berdiri jika mampu. 3. Khatib hendaklah duduk sebentar antara khutbah 1 dan khutbah 2. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang artinya adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkhutbah dengan berdiri dan beliau duduk antara dua khutbah. 4. Suara khatib harus dapat didengar jamaah. 5. Khatib harus suci dari hadas dan najis. 6. Khatib harus menutup auratnya. 7. Tertib. Rukun khutbah. Rukun khutbah ialah suatu hal yang harus dikerjakan ketika melaksanakan khutbah Jumat. Adapun rukun dua khutbah adalah sebagai berikut. 1. Membaca puji-pujian. 2. Membaca syahadatain. 3. Membaca sholawat kepada Nabi Muhammad SAW. 4. Berwasiat tentang takwa. 5. Membaca ayat Al-Quran dalam salah satu khutbah. 6. Mendoakan kaum muslimin pada khutbah kedua. Sunat khutbah. Sunat khutbah yaitu suatu hal yang sebaiknya dilaksanakan dalam sholat Jumat, dalam khutbah Jumat. Adapun sunat khutbah adalah 1. Khutbah disampaikan di atas tempat yang lebih tinggi atau mimbar. 2. Khatib menyampaikan khutbah dengan kalimat yang jelas, sistematis, dan tidak terlalu panjang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memanjangkan sholatnya dan memendekkan khutbahnya. 3. Khatib hendaklah menghadap ke arah jemaah. 4. Khatib hendaklah memberi salam pada awal khutbah. 5. Khatib duduk sebentar sesudah memberi salam. 6. Khatib membaca surat Al-Ikhlas ketika duduk antara dua khutbah. 7. Khatib menertibkan 3 rukun khutbah yaitu puji-pujian, salawat Nabi, dan wasiat takwa. 8. Jemaah hendaklah memperhatikan khutbah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda yang artinya, jika kamu berkata pada temanmu, diam, maka di hari Jumat ketika imam sedang khutbah, maka khutbah kamu sia-sia. Terima kasih. Mohon maaf bila ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.